Hello everyone, appínglo pasin asangko asar dung, I hope appíng aila dupai. So, silok video sé airupé ménggappanamko, tatgappanamko. So, okko namyamílo, nolu appíngé tatla dungapé, longko Majuli Serpai dolu do, ajoné konéng ako bobomkupé émna idungai. So, édémpé supaksin Jorhat Neul dolu do, édépin tani lané, tani doné, asin karyungné tani ekko kítík do dungai émna tatpala dung. So, ngo ajoné kilibako, Oinitom channel dok kilibako nolum tatmoy, so kilidém tatpola. Mising agam Majuli Ujoni Serpai dolu do longko ajoné konéngko bopak bongkupé émna igangai yumé do, ané kéra yubla dunam. Supak ako Jorhat Neul dolu do ngoluk bíro ako ngom phone na ludak je, ukum kítík kolo tani dopsonéko durgola dungai, aro gíla egap kap gídak do duksik sula dukkang akoi, aro dolu tani ménmín tai kintu ménpíla tomang, arígam gutte amdang aríg inamém samnégam toté dopson tani dém ménpíla tom. Nolu video clip dém kaikél nonam dém tattoyo para. So, édépila ngosin sé video sokki lukan duje, édík ngoluk Mising tani duji. So, appíng hojagla dutoka, prai édé amumampé moyoka, édé aro doingé, aro gotonangé, nolu longko tattoibong, Majuli gotonarém. So, édémpé sai gotona sin arung émdak. So, émpila ngoluk édíko Mising tani duji, hojagla dutoka, praibak Mising dolulo bulu target dém laya dung émdak. Émpila sé video sém jiman pare share toka, jiman pare share toka, appíng kinyi suropé, jate neki hojagla dudopé, appíng jate kinna dudopé, sé video sém share teka, jate nolu séko séko video sém kala duji, please, appíng hojag teka, video sém jiman pare share teka. Dolulopé kangkin manam tani gíyamílo, uspu sitoka, bulu oinu oinu bekson dori gela gíyadak émdak. So, appíngé kangkin mamílo, édé gíyané kangkin manam tani dém huspu sitoka, bím aiyopé taji tarom tattoka. So, silok video dé séng aboi, sé video sém jiman pare share toka, jate sémpin gotonangé aro punor hobo nalage, bulusin posola muriala dudopé. Appíng Mising réngamé sé video sém kané, appíng viewers é video sém jiman pare share biyépé émna ngo asin sokki asé lagdung. To, ka silok video dé séng aboi, jodi kabu mabo kamílo, please like, comment and subscribe pénam ajoko niphayo. Thank you so much, Mising réngam hiroi.